Sinerissap imartaani qassutit aalisartunit qimaannarneqartarnerat ajornartorsiutaavoq. Qassutillu qimaannarneqartarneri imatut ilaatigut nassuiarneqarpoq. Tiktoortoorlugit imaluunniit katittoorlugit imatut qaqinniarnissaa soqutiginagit taava fabrikkimi aallaavigineqartarpoq. Sisamanngornermi Qanorooq aamma Kujataani Chicagollinnianik takusassaqarfiusussaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qassutit annaasimatillugit ajornanngippallaamik taarserneqarsinnaasarneri qassutit ningittakkalluunniit amuarneqanngitsoortarnerinut pissutaaqataasoq Kalaallit Nunaanni Aalisarsinnaanermut Akuersissutinik Nakkutilliisoqarfimmi atorfilik isumaqarpoq. Saniisoqarnissaa pisariaqarluinnarpoq. Uku ningittakkat qassutillu annaasimatillugit nutaanik pissarseqqissinnaaneq ajornanngippallaasorineqarpoq. Tiktoortoorlugit imaluunniit katittoorlugit imatut qaqinniarnissaa soqutiginagit taava fabrikkimi aallaavigineqartarpoq taava nutaanik ikkussuiarlugu aalisarnerput ingerlallugu. Tassaniissorigatsigu aamma fabrikkip pisooqataanerat immaqalu aamma arlaatigut taanna eqqartorneqartariaqarnera pineruara uani. Piniutit annaasimatillugit tunisassiorfinni nutaanik pinissaq periarfissaasarpoq. Sumili pisineq apeqqutaalluni piniutinik nutaanik akissarsianit ilanngaatilluni pisisoqarsinnaasarpoq. Nutaanik piniutitaarsinnaanerup ajornanngippallaarnerata kingunerisaanik piniutit imminiiginnarneqartartut ukiorpassuarni aalisartuusup isumaqatigaa. Qassutillu amuarneqanngitsut amerlivallaartillugit aalisarfiusut orniginarunnaartarput. Aamma ningittakkanik annaasaqartarneq annertoorujussuaq massakkut pinikuuvoq. Ukiuni kingullerni. Annertusigaluttuinnarlunilu taava aalisarfigineqarsinnaasoq immaqa annikilliartuinnarluni. Makkua peqarfiunikuugaluit annerusumik pisaqarfiulluartarnikuugaluit immaqa ningittagaarsiuteqarpassuarnik immaqa peqalernikuunermi aalisarfigineqarsinnaajunnaariartorput. Aalisartut ukiuni kingullerni amerlisimapput. Sukannernerusumik aqutsisoqalinngippat akisussaassuseqaratik aalisartut amerliartuinnassasut aalisartut piniartullu kattuffiata siulittaasua isumaqarpoq. Iluareqqusaarnertullu isikkulinnik aalisarnermut pisinnaatitaaffinnik agguaassinik unitsinneqartariaqarput. Taanna qangali eqqartulerparput kisianni ulloq manna tikillugu suli licensinik agguaaneq ingerlasut tusartarparput. Taanna ajuuilluni ajorpoq. Tassalu tassani politikerit, politikkikkut aalajangiisinnaassuseq tassani sanngiiffeqarpoq annertoorujorujussuarmik. Nunatsinni aatsitassarsiortut Nuummi ujaqqanik aserorterinissaannut periarfissinneqarsinnaanngulerput. Tassa Nuummi ujaqqanik aserorterivissaq aggustip aallartinnerani atorneqalertussaq maanna piareersarneqaleruttormat. Martin Sande Hjalmi, Greenland Venture A/S suleqatigalugu nunatsinni aatsitassarsiorneq siuarsarniarlugu suliniuteqarput. Maskiinat uku ujaqqanik aserorterivittut atorneqartussanngorput. Taakku nunatsinni aatsitassarsiortut atorsinnaalissavaat. I stedet for at de skal bruge rigtig mange penge. Ujaqqat nunanut allanut nassiunnerini aningaasarpassuarnik atunngikkaluarluni maani misissuinerit ingerlanneqarsinnaalissapput. Når prøverne kommer ind, så kommer det typisk nogle kæmpe store sække. Atagu ujaqqat qanoq aserorterneqartassanersut takulaariartigit. Siullermik ujaqqat ukununnga pakkinut ikineqartassapput, uungalu maskiinamut panersiiviusumut 8 timit 24 timillu missaanni panerserneqartassallutik. Taamaasillutik uani agguaasivimmi agguarneqartassallutik. Naggataatigut uani aserorterummik aserorterneqartassapput. Og så hælder vi det ud her. Aqilisarneqaqqittarpullu. Det er ligesom, når man skal knuse krydderier. Soorlu nerisassanut akuutissanik aserorterinermut assingusinnaavoq. Aserorterneqartut attorlugit soorlu qajusat attorlugit. Takusinnaasimassavarsi ujaqqat qajusatut isikkullit assanniittut. Ujaqqat aserorterneqareeraangamik Canadamut nassiunneqartassapput, taakani misissuataarneqarsinnaanngussammata. Så der er rigtig mange penge, og tid at spare, for efter Misissuisartut nunatsinni ujaqqanik aserorterivik atulissagaluarunikku aningaasarpassuarnik piffissamillu sipaarnerulissammata. Tassa aserorterivittaassap Geolab Greenlandip sullitassani siulleq North American Nickel isumaqatigiissusiorfigisareerpaa. Hinanden, og vi har lavet en aftale om, at vi skal håndtere alle deres prøver. Suleqatigiinniarluta ukioq manna isumaqatigiissuteqarpugut. Suliassallu amerlanissai neriuutiginarpoq. Misiliutissalli 4000-it maani suliarineqartussat nassiunniarlugit aalajangiunneqareerpoq. Angut inuusuttoq Aasianni Polar Seafoodip fabrikkiani sulisut ilaat ajunaarsimasoq suliffeqarfik nalunaaruteqarpoq. Angut immami ipilluni toqusimasoq Aasianni ullaaq nalunaaqutaq tallimanut tanneq qulinngiluat nassaarineqarpoq. Ajunaartoq sulitilluni ajunaarsimasoq Polar Seafoodip siulittaasua Henrik Leth KNR-imut oqarpoq. Ajunaartup ilaqutai ilisimatinneqareerput. Johan Lund Olsen tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitap allaffeqarfiani pisortatut atorfinitsinneqartoq Namminersorlutik Oqartussanit nalunaaruteqarput. Johan Lund Olsen isumaginninnermut siunnersortitut ilinniagalik taamaalilluni isumaginninnermut, ilaqutariinnermut, naligiissitaanermut inatsisinullu atuutsitsinermut naalakkersuisoqarfimmit immikkoortortami pisortatut sulinngiffeqarallassaaq. Aasianni ajunaartoq pillugu politiit ualigaa ima nalunaaruteqarput. Pinerluttoqarsimaneranik paasiniaanermi toqusullutik maani misissuinerup takutippaa pinerluttoqarsimasinnaaneranik takussutissaqanngitsoq, kisiannili ajutoornikkut pisimanissaa ilimanaateqarnerusoq. Tassami angut umiarsualivimmi marlunngormat unnukkut nalunaaqutaq arfineq-pingasut missaani sulisoq kingullermik takuneqarmat. Tununni takuneqarsinnaavoq qimmit qimuttut 1990-imiit 2015-imut qanoq ikiliartupiloortigisimanerat. Qimmillu ikiliartoqqinnginnissaat iliuuseqarfiginiarlugu qimmit qimuttut pillugit siunnersuutit 22 ullumi saqqummiunneqarput. Aana quppersagaq qimmit qimuttut pillugit siunnersuutinik 22-nik imalik. Qimussernermut kulturi pillugu ataatsimiinneq Arctic Nomadsimik taaneqarsimasoq ukioq 2016 naalersoq Sisimiuni ingerlanneqarpoq. Tassanilu siunnersuutit sananeqarput. Qimmit qimuttut qanoq isumagineqarnissaannik qanorlu atorneqarsinnaanissaannik siunnersuutit ilaqarput. Tassuuna takutinniarneqarpoq qimmit qimuttut qanoq pingaaruteqartiginerat. Siunnersuusiornermilu aaqqissuisoq ima tunngavilersuivoq. Anbefalingerne er rigtig vigtige, fordi de er simpelthen så relevante, som de nogensinde har været. Siunnersuutit aatsaat taama pingaaruteqarluinnartigipput. Taakku Kalaallit Nunaanni aamma nunani allani qimussertartut inuussutissarsiornermik suliallit aamma politikerit suliaraat. Qimmit qimuttut ukiuni kingullerni ikiliartupiloorput tamannalu ajornartorsiutaavoq ersarissoq. Iliuuseqanngikkutta qimuttut annaanissaat ernummatigaara aammali qimuttunik qimmeerukkutta kulturi tamaat annaassavarput. Det er jo faktisk en hel kultur og et helt verdensbillede, hvis den hund, den forsvinder. Quppersagaq 19-inik quppernilik kalaallisut, tuluttut, danskisut aamma russisut atuarneqarsinnaavoq nittartakkamilu nibula.gl-imi aqagumiit aaneqarsinnaanngussaaq. Mamarineqarluartumik Kujataanilu ussanneqapallattumik naggasiuteqassaagut. Tikaagulliit imartatsinni avasinnerusumiilersimammata siornatigornit tikaagullittoqartarnera nunatta Kujataani akuttunerulersimavoq. Qaqortumili ullumi tikaagulleerniartoqarpoq. Tikaagullittoqarsimammat qiporaanik pisiniat siulliuniupput. Tusarlugu pisarsimassi qiporaarniapallappunga. Siulliuniartariaqarparmi. Tassa siulliunianngikkaanni qipoqqamik naammattuuiseqarneq ajorpoq. Tikaagullittoqartarnerami ukiuni kingullerni akuttunerulersimavoq. Akuttusuukuluusarami ukiumi peqqumaatissatsinni tassa Piniassagatta pisiniakkuloorpugut. Qamutililimmik tikaagullinniartartut ukioq manna aappassaa tikaagullissimapput. Tassa aappassaa una pisariaqarpoq. Maani avatitsinni Qaqortumi. Maanngaanniit 3 timer missaani avami ingerlavugut. 4 kilo. Ujaasingaatsiartariaqarsimappummi. Immaqa 6 timer tungaanut ujaasivugut. Taava naammattoorparput arlariit ataatsimoortut aasiit. Taamaasinikuuvoq ukiut kingulliit. Tikaagulliit aamma avasissumiinnerulersimapput. Siornatigorninngaanniit ujarnarnerujussuupput. Ilaana. Maanga pulateqassaarnikuugamik kangerlummi tasamani avasissumiilernikuupput. Qiporaanik mattaanik neqaanillu 15 kiilomik pisisoq isumalluarpoq. Tassa neriuppugut. Mamaqigamigit aamma tassa ilaqutariit amerlalaarluni. Kajunngullugu aamma mamassaqaaq. Qiporarsinniat imaaginnavipput. Ja, tassa qiporaat pilersineqartaqaat. Kingulliit siullermik aamma pisaat kisianni nunguppoq. Una aamma ilimanarpoq nungussasoq tikaagullu. Kiilu ila. Qaqortormiut kisimik eqqarsaatigineqanngillat. Narsami kaassiuvugut. Umiatsiaaqqamik narsaliaasipput. Tikaagullinniaqqissamaarpullu. Ja, qaammat naalerpoq pisarniaqqissuugut. Tikaagullissiniarlu peqqumaatissaqalerpoq. Erligerujussuarikka sivisuulaartumik pigisinnaavara. Pilliutigeqattaaraanni erniinnarikka nungussooq. Mamassaaq. Taavalu aqagu pinialukkusuttut aammalumi pinialuttussaanngitsut silap qanoq innissaa paaserusussammassuk maanna silamik ilimasaarut aqagumoortoq saqqummiutissavara. Qaanaami nuiassaaq siallillatsiartarsinnaassallunilu arfineq-marluk missaani kiassaaq. Upernavimmi seqinnissaaq siallertassallunilu kujasimmik, kujasikippasimmiluunniit suffarisinnaassaaq arfineq-marluk qulillu akornanni kiassangatinneqarluni. Qeqertarsuarmiit Nuup tungaanut putsillattaassaaq seqinnerlunilu arfineq-marluk aqqaneq-marlullu akornanni kiassaaq. Paamiuni Kujataanilu seqinnissaaq putserlunilu ualikkulli seqinnersinnaassalluni arfineq-marluk qulillu akornanni kiassaaq Kujataani 13-it tungaanut kiassalluni. Tasiilami nuiassaaq putsertarlunilu pingasut arfinillillu akornanni kiassaaq. Ittoqqortormiini nuiassaaq siallerlunilu ullulli ingerlanerani allaaqqississaaq seqinnersinnaassallunilu. Avannaq kangisimmik suffarissangatinneqarpoq sisamat arfineq-pingasullu akornanni kiassalluni. Tamakkuupput ullumikkut takutissinnaasagut, aqagu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.